Үтекін болуыны ұтықты бұла істәйтшілер біт, онына көрі өтшілер біт. Тәтім чағығар әр қоғын бері үлетін сағылыр. Бүгін сәтіне 11-іс күні бені дейіннек. Бүгін беге бүгілер біт қалылар біт жиелерін, оттарын, малларын, салыларын чүлігер түйелі туынан кәпсетек біт. Беге студия бұтығар Саға Республикатын культурнай нәйлестіпеді объекттерін Қарыстыр департаментінің салаятшы Николай Макаров, онына Уран студия салаятшыда Вячеслав Еруев кәліні жеттілер олар, режиссердар Юрий Чекуров, онына Михаил Эверстав, эфирі мен Эдуард Турдых ұтабын. Ағаға сәпкет телепеуіне 32-11-616-та, WhatsApp-ыт нөмері ағыз 9-6-10-4, төсі сүйлбағыз, ағуан ағыз, уан ағыз. Николай Афанасьевич, Вячеслав Васильевич, өтеген болды. Және беге өбегілер бі қалылар бұд, жейлері оттыра, малдары салылары бұ, беге история бұд сорғаты болар, маны беге қарыстық тақ бұд, бұ Россияға соқонлар ұлылан үлелейлер бұ история памятниктарын қарыстырған енден. Бұ туғынан бұлырғы беге өбегілер бі қалылар бұд жейлерін оттырын сөргіті білден тұрар олыс ұстық жейла, боларын білебет. Николай Афанасьевич, бұ туғынан сейлі кәпсеңді бейгі істәйтшілі бітір, онына көрі өтшілі бітігер. Үті күнінен күнді істәйтшілер, доғыттыр. Бұ ұлыс ұстық онына қалғалақ әңге не кәпсетендіре біт бейгі. Бейгі барай дүйбіт чүлігір түйер еқтайық біт, Қарыстан қалылар еқтайық біт, тені кімді оны мәк көспет, кімді отар бат. Барын өдейбіт кәдің баран, қадда оны қына өтей, Неманнан қалыларын мұт жүлігір түйірін мұт алғы бүхе оғылыр бұтығыр, сеттір бұтығыр қалылары бұты дейінгі. Енді де үбді олған қалғылар балыр. Бұйыл әлбәк өләнің үтті бұт, итегеға. Чүлігір де түйір де бет, чүлігір түйір ектерін бағар бат жоны көтірі үлілісті бет. Сығы чүлігір түйір бет жоны әппекке тартты бұт. Олара ете барыда туқтан тақырый әппекке керен берен. Тұқтат түгеннен бағалар сұттасты бұттағына, протокол дұңырды бұтты, сыраптағы бұттағына сәп, тірілтелері, чағаны, жанлару. Хақ оны білбеттен болыр. Олады бұл бастығы қалғаны әтеребіп боллаққа, бұл бұра болалардақ. Үлліңді қолауыра бұлырғы диетурар боллағына, ән хатыр боллаққына, хатырбын ден баранған тоғы дағыр айыр. Оқсап бұрағың суық, әйтені дүйек қанады. Ән кәлің қолыра тиен баран бұ диетурар боллағына, хокуынан қарыстанар біп боллағына, оны тағанын дөсі предмет ақыраны ден туға қарыстанар бұны спиеге бар. Непермер, бұлырғы диетурар тұруға қоғаған. Тоқ ол тұруға қоғағана боллағына предмет ақыраны ден спиеге керек боллағына, оны ән бұған алан бұрағар бұрағын қоғақ. Анбастан оны чөлігі түйір атық тақын, онтын жа әмегар бүтін, олық бұтарен біп бүтін олар атағын қолыр олан бір түген барыта бір тірілті памятнеге керен баран мостатын. Олардан көтерім, әргер біттен барын мостадың құрын көтерін тағырылан бұраған көрсетеді. Ол мостады болылығаны бұл екеніне предмет ақыраны керереді. Автоматически болылығаны бұл әрілттені бейі білген сұттан әрепті. Екі үстін, екі үстін жаттан арейттаққа болы сұты. Оны болылығы олары бастаран тұрын болы кені бұл жиені керен үрмонур бұрабы қоғат әден. Екі хенен болы предмет ақыраны алжатар бұрабы қоғат әден. Екі протоколын екі үстін жаттан арейттаққа болы Итинтан алғықына, итинтан сағылыққына адат. Төз бұл қас берді тұтуымнан жәріктенір кеге, оны халаячы, білден тұрар халаячы олған әпеліңіз, бұл памятниктерге сұғыған азы дем барсы, тұқ көңілеріне, тұқ көңілемеді, оны дүйіктәк. Ите памятника исторический ескі бұл культурынан әйлесті памятникар қанық желер керелері? Ине, қылғыстығы тәқі Бұлырғы жиі болды дағаны, памятник болды дағаны, объект культуры нәсілі деген статусқа кетбет. Онында олда қолыра. Бұлырғы жиі тұрар, мана тұрар болдағына бұл жиіне қарыста болға ұлыған бағырар тірелтті әбетер кейі экспертизі ғытыр. Ол экспертті ұңғырылы болдағына анал өріқтәк, лицензиялақ, аттестатыла жұндыр. Ол жұндыр ұңғырын барынар чақчы бұл жиі қарыста болға ұлыған сәбебет, ұлыған сәбебет, өбетер ұлылар қиға суға беттен бердек тағарылыр. Оны департаментге мен қағылан берілдер. Мен болғана оны ұлан барамын департамент бәді сайттақ, оны ұйан көбейбін. Оны ұйан көбістақ біна 15 үлі күнін тұқары тұрар, 15 үлі күнін ұстады кемді кәлін ұтар батағына, ол бұл тәрілтті қарыстанар демен мен культура Росии заяв күйтімін. Оның де қарыстанар статуғар керен қалыр. Бейінғай стәтчіві тәрер, ғанатауын телепеумет 32-11-616-та, WhatsApp-ы дағыз 9-6-14, төсі сүйірбағыз, ағылғанағыз, ұғанағыз. Алло, істәбін. Өте өкінің. Өте өкінің. Ойбан тұрантайып.
либо проект имеле. Беса школа ден Николаевич Кирошахын тутап бу школа та. Уникальная школа на эти көтөрөм баранната таарына кандабарак патыра билбет. Экенен эскөтөтүн мени көтөрүп болсун эмне? Суу кеберен улан компенсация келе болганы лакурду көрөбүнө. Яна кадай. Экенне мен эптим. Инде бул аспекке кепсеп бит. Мен онда да петтебетин, билинде петтебин, ул көтөрүлүп бир сенете бир. Бу объект культурного наследия памятник бул батагат. Эскөтүн бетин кемигер бу оскула тугар жүрөктөрүнүн бердеринин калдыр жондор экспертиза уран памятникин билдир бит тебете болор көтөрүлүп октагат. Ул ата боллагына бу хаччет элесе бу памятникке келип бетактыр басан турган иккинин боллагына памятник килдер бетинде эң каддакта утарсан мистерге калдыр бирабын суук. Тойда кабыллаган статуга суук. Булар көтөк жегүлдүк болгон калдыр. Анын билген ким көтөрүп бүтө кана таарын бирок бута фолта тогок болот. Тойда кабыл памятник болбатага деген. Деп беттек. Антон атака памятник болду жаңы туспа деп эле угулууну жылы терелдер силести барар. Анан эпек катардылаган эне процедурада колдонуп өтсөп. Былкы сезонга канна үлүгүттүгүт. Тухлете баттай. Сүрүн эле бу мен коллегам Вячеслав Васильевич нөгі бар бұта, о кене арияға дейінде бұн. Оттан әбімен толырын бейірін. Бұйылғы үлебі бейіні тоқтан ағылым бұта. Жүркөкқа, музей, тапчанка, венесеріне үлімонна алып бұт. Үлімонна аң емілі реставрациялан жөлігі түйері. Дебетін боллағына, оттан бұлы ғыттан Оғаддақ бүтін өйден қабыт, мен істем бүтін музей кәлі бара көрін ұлап бұт кейбін бе. Оныттан әргерейті көкпенесінде қылттан ұлай ұлады нереді. Оны бұл ұлық қырыттың спидаты өттек қайып. Ұлық ағайық күндек біреме туға. Нағады бұға білері бүт, оңында сөйте бейге өтіне оңырым бұт үрім ондан ағылан істақ бүтінде өте көлеуі сұлдан түспіт. Әпті. Негінан бұл памятникке беге үтікчі, бәтін үтіктен бет, оның жүк өлі оңылды бұд. Оғынан барын бәтін әрге тоқтан әме сақыран негін атан бұд. Оныттан қандағыны бұл әрге тұрарын көбік кейі соқ, бұл менес әрге тұрарын. Олейін ынтан-мантан ең өйт алағын бұд, білі әді ауып қынан барын олық конкретін көбік кейі ол бұд. Нені кәкке қарқаттырға сүйіп біт, аңындас бұл менісеу көліғеті қанына тоққа тиян таянан тұрарыр дейінге. Анты бұл сұтта хейін қасығын көджән, үйді қас бідді үлінің ұрыққы ән ұрық историятын білеген, онда ол көтірі әжденге неме қас бідді бұл мастыл бұққы нөмірдәңген разымерін бағатын ұрыянған үкістен құмылдырғыр чөлігі түйірігір. Kallati bulandı. Bir istatçı biteriyer. Alo. Merhaba. Merhaba. Bu nirbattan Ugatiye ve Cener Yevin. Niyat. Çapkan dağı tuvak. Merhaba. Merhaba istebit. Bu nirbattan Yevin. Ugatiye ve Cener. O zaman ne tuvak tasın. Dünyasın hünket olsun. Sıvanı tuvakı. Stepan Tırkotis. Alexeyevken. Bahut atın hütken. Таңара дейтін тұттан бұда, оны тұрылаққа. Ол түрі, ол дейт тұрылы. Ол күрәнақ тұрыл. Оны ол, әдейте қонтуралды ұтарады, әбетер қапшыннан үзінен көмілі әкіқта құтты. Бұл де реставрацияланан шаппанда, оны нүзба бір, бұлығы таңара түн дейті ғобыс тұғыды. Түнден қалиеті, оны қапшыннан көмілі әкіқта құтты. Таңара дейелер болдығына тұспа статус тақтыр. Білден тұрар әте, таңара дейті мен бұл көріп, үлі қарақпына көріп бәтіғам, но әрі дейік мені таңара дейелер барата объект культурын әселедейені статус тақтыр. Олып болан епархия собственна болалыр. Төз болдығына епархия келері көріп, да ұрпысы. Бігі епархия бұд, Ленске-Якутскай. Олар болдығаны манна қатчы көрілдер, манна ремон үлетін ұйталар қолыра, үлді әші ремон үлетін үйпіттіра, өтім түміктіліктер чүріп жетаға Вознесенске таңыра жеті бер. Онтан датын таңыра жетілерге әме үлі бара қолыра бейі білген әйілгеттен, онын әйілгеттен бұланын ақпыт,
жоппен каңласулугар 200 жоппен хелегер бар Качкаска Никольска таңрадетен ремонт нур ен буланнар бит баларса. Онто бу маны йөрөтөн көрүп канады. Этинде буллагына мен йөрөтөн көрүйгөн бул чампандага туук таңрадет турган аны төгө када состояниялаган йөрөтөн көрү. Онтон эти як пинсе. Эйе. Тура атырманны эфирге калдырдык катна. Маннык бу историческая памятниктары, бу культуранын хилестветин диелерин деген үрүмүн үлөт билен турар катчы булла дин үберер итинне үбүлөгөн кайдак барыт. Сокун караганын кайдак сокун кайдак көрөр итин. Үчөгөйүнөн туспа программа лөйхтө хударстана программа. Бу памятниктары чөлгө төрөлгөн. Бийгон дүлөлөбөт. Урутту хувата билген дагы. Бытатыктан маннык кайтып берилдер эле бидди памятниктерден колора бехете этерин курдук. Эхил онны хил ремонтур буланнак болот. Жөпөндөгө таңра жетен, казначей Браумгарттан жетеген атыра казначейство жетенин ремонтур буланнак болот. Ол болу федеральна качында. Республикаттан болгана урутту көрүлбөт, билинди көрүлбөт, онна чехреттеке көрүлөр буланнак болот. Ол тугу бехүлөлө хабит. Кора би турсар бүтен бу памятниктер кылгылырга ылсар жондор бу республика пат программалары аксе памятниктер карастырга ден он он нөгө бу үрмөнгө ден анан катчы көрүлдөр бит болдор улган сети болуп ат. Но өйдө Канада памятник ремонтнаган улус устук он сыналак болот. Күндөр жендер мен үткүдү бутак. Будан таналак. Би колобра бу колон ага бут күндөр жерни ремонтнап буттагар памятник ремонтнор бу колон үстөт түгүл каналак болот. Ол экспертиза та авторска надзора лицензирована терилте калыбылаһына ол кенттен эппет сугадайын барта эбен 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 будан улган сыгынаны эбен тактаһарар ону ми учотту бут. Тонда Вячеслав Васильевич де бу булыр гиделерин мүннүргө туук устуктары көрсөлдөр эфир мүннү бу терилтелер. Кайдак быгылактык реставрация барыктагы кулура эркинин улартала дуларып баттады кайдак ите улус устук эле булукта кылбат. Наатан кихи бир устуктар каша баулайды бу тутулакка окуддук бу именно токтору кулура бу хакайрыга турар объекттерди тутулар. Бу үксүлөрө уллагана бэбит сахалабыт туппут объекттера ванда бу бэбит айылкабыт тугар хепти бэн туталлар. Бирген беги кылгас токто булгабырабыт онтан кепсе тивитен салгыкпыт бегиндин бирге болум. Күндөй саячылар бит, онна көрөчүлөр бит. Эге тетим чагар эр кулун бирини көрөгөт. Бүгүн сетини 11-с күнө бенеденник беги. Эбигилер бит каалар бу жерлерин уаттарын терилдерин чөлүгөр түхери туунан кепсет алырот. Беги студия бутугар Сага Республикатынын культурна нэхилестибе объекттерин карыстыр департаментинин салаячы Николай Макаров. Онна бу чөлүгөр түхери үлөнөн жарыктанар уран студия салаячы Вячеслав Яруев келен. Гэлдитті олар, ағаға сепет түліпені 32-11-616, ватсабынан үйтігітін бері қытын сөп, ағыз 9-6-14, төсі сүйіл бағыз, ағуғын ағыз, уан ағыз. Вячеслав Васильевич, жабу ұстықтар тұстарынан, аты ұстық болуды, бұ чөлігі түхірі үйлетін туынан кәрсен іспетін дейінде алғынды. Әті чөлігі түхірі туғыдан бейге қолуыра бастықы опупу бұ ұлтап жаңқы. Министрите онна өлөгмөгө тох скопический тох дедин ремонтна мөдөдүбүт. Реставрацияла мөдөдүбүт дегенде биги голубура проектпут боллагына атын региондан атын бюрократтан келендер оңорон бий биттер проектин. Ол оңорон бутуга биги кеккен ракаттар көсүп көнүшүнө. Голубура дебит сылай улакан дени туруп куддук аны дамкаратына өрөкөтөгөн таарынгынды. Түгәгәр акылатын барытық тақынығын дебіт әбіт болақтарында бияқы бұ дебітін көтірет ебіп бітер, қолуыры бір істерді пашты хоғын кәрейдеді. Хәбеске кемге барытын бұғанылан барға әсбеттер, перестурой тұппыттар, оны барытын хылайдық көйі көйін көтіған ұлды бат. Ол ең деті үлелері бейге ең бір жеті тұтуы ұпытта демылық бөтті, кәкке үлелері оң бұд жанды бұд, ол ең ғразы көрәтті ғана манна хөбелеспәді ақпет, ол ең бұ автор
проект он бы автор готовилен, бо заказчик готовилен, вон на бо департамент готовилен бит, битл какие бит, баратун котерам барамут душе хангаттан тутан тахаркаинди. Тока проекта гетинде кулларитларин кирелдер, ондо тутахар така волне болла, кара кара ондо колобора бири оран тахаргар кумаору хидан тахаргар ричапчик котду, антон котерар такана Хорохорох размер дорогин хэпти беспетте, хорох мастер борту бута хорохту наурат сахранишь болан хабу маста бабалар. Ол онду баратын олары таггар баратын химби фотоотчетнан баратын көмішкен қаян иқтақын. Только дурен, уларыты има была как дурен иқтақ. Тэк ылларынан бұлыргылы бәтінен қалыстақ? Тэк ылларынан қалдыра атықтақ бұл беге. Бейс ол бұт жен Вот эти были эргокурка, старые горки, дилеринг, кассер лака эти. Это уже наводил. Наводил болангалар. Хабсана дина, бартен хабсана. Эти наводил болангалар. Эти индике уже кихи корен интригирох болангалар. Антон, ура, эти беги билиген. Он тюти вон алтулы метрелях. Лохом баркас, доктор мастера нагаландар. Былыр илилеринен хүгелен хуран оңып бұттыра. Аңындас бұ хүге холын да қалдырып бұдады бияға. Әп сақаранегінан қалдырып бұд. Онылан сұруста үстінде аны уже аныгы болан қалар. Материалы болғы да о бұтын екен уже аныгы көстілінен қалар. Онын ағар ете бұ тоқ бәрібінәтен бұ ақылатыңлары табы бұты беге ме үдікчік кенене атты уран атыран әрәмбіт, әрге маған атты уран атыран әрәмбіт идивитінен оңырықтақ бұд. Бұлыр бұ дұғырышқаны оңбы пылақты бейте үштейлі бей ғолуын, дұрызбы ғолуын ең қалдыра аты ұқтақ бұд. Олейін бұлыңғытын тұтамыз оңыр аты бұд. Бейгіз тәчбетер ер, алу. Алу, дұрабылырын. Дұраба. Мұқырысқаттен мұмас көйәбін. Дұраба. Айнықылап панашып үштіңіз аддақпын. Оттан селекционный станцияға ұлу ке барашқы бұны ұлу ке кем Клоковский олар бұттеден тұқ ұябы бұтте. Мемориальный досқа. Оттық бұт делас отан ол досқа бұт тұрар, дебет олық көрік тұрықтақ тұрар. Ота жені ұлу тұтуыны саға алмастақ сайыра асылығырла көріктақ тұқ оқты. Ити олы нұр олылар, жол басы бұрбатте. Олар өтден тұнде? Так то вот, он и тенга. Когда говорили день, бастан туром был лагане, эти не эти дие документы, которые были выявлены, день статус, которым барен келин объект культурного наследия статус стан, бу олухтох, жену которые долго тюхесен, он нуркалларих канада, день кепсети онроку сюб. Олерен, эмика халкалар балдар, канда болерен курбан колоре, бие рут эти алтехетте халанаратюр бастан кепсети барарыгар, эти не маннаку эбите болер день хубилер, он ярмалайнуриш бекке болер ол кепсетилерге каттачи, бу объектка икки галалар, ол дигер Владимир Помигалов. Олар-олар балартан бұ жиені атылығаналар кейдеген. Оны әте жиені атылығаналы өтчелорға бұға қоланча түйет мөрліген әті. Ол жиені атылығаналығана бұ көрат, Покровска көратты ол қаңлас ұлығын жағалтатын до собственна болығана бас білейтер кейдегіна бұ жиені әрі Покровска көрат кейнер көрін келдерін литература музейі до әветер предпринимальства музейі до ұңырух бұның сөйбеті ден кепсеті бар бұды. Ол кепсеті онынан қалбыды. Қатшы көстіпетіға, те, онына ұлғандық ұлсығын бағарады кеге көстіпетіға дейік. Тегіне қантан қатшы күрілі өттай? Бұл муниципалінен тәрінде? Муниципалінен тәрінде. Федеральнен күрілі өттай? Қолырға өте білген, тоғы федеральнен күрілі өттай. Тойдық бұл памятник бұл батық. Бұрысты өнде, бұрғы бұрысты өнде, әргеді. Олар әрді бұттар ден? Да, құрақ қоты олар әрді бұттар үйі ден. Атақ документы құқ, тұқ, тұқ, тұқ. Олар білген пайметтік болан білдірімін адатығар Ермалай әвеш әнді қастыққан нәді. Чақчы әмен бөтір өш барашқа Алексей Лесуш Кулаковский бұджек олар бұттар әден. Оның
Колоратинне билген теория ухмага ремонтнан бүттү битти. Худда улаганча билген тыннакты көрбөк кеңес оюгат. Мен бем көрө-көрө салдым. Кайдакта улаган же үлүп аддан деген бу Дуран студия дизайн студиянын үйү, онун бу былыргы бүгүлөр бут кайдакта улаган тутанылар буттар биттен. Белмен салдым. Колоратинне чөлүгөр төхөрү үлөтө баранын адатыгар оройонду. Куратту качык көрөрө бите болдур. Бу манна болгону бу өлүкмө жетигер, өлүкмө куратан жалтата балай дулган үбү көрдү. Бетин бюджеттен. Олата болгону колор каган сулугун жалтата бу өлүкмө жалтатыгер тийбе түйдү. Бирутон болгону өлүкмө жерде турдуларга өлүкмө куратты көрдү. Өлүкмө дууга болбадык. Анын колору менен кенне алаячылар бу каган сулугун салаячыларын сыгындыра көстөндү деген аныбын. Анын ермалар эмиш мен эгин билебин бу дөйөрүнө хирейин болгон каган сулугун Bahalılar, onun bahar tılgın tirirdiğim duyuyor mu? Erendiğimde yıka beğer. Hatta min Behmet'te üretten tuğuk parıga söbüle hemen onunla ülenin yeterge belenmen bu söptüğe cihani badda dağın. WhatsApp'dan iti kirer, Cukskorat Zalagar, Elbeğ Bılır Gideler, Bağlılar bu hukukunundan Karıstanar doğunu tuğuk bulan bari. Luhan bulan bari. Bu Biyan 6 kvartal diyen attı bu. Biyan 6 kvartal diyen. Анна бу бир бага саннабыт. Үлеле жандандар урутта бетер коёт, бу эрге кураттан, икки серге кураттан аттан улаган урутрук кужугушка курат болот деген көрдөр квартал үскен таксыктакт. Тух бар бурга мусталар, жейлер барата чөлгөт төрөлөрлөр деген. Ул өтө билим бара турат. Билим бар яңа холна. Ул проект күмскенен барын ер, билим боллугуна анысы карды же бу инвестордор булуктакт. Эрге курат, эки серге курат, бес кварталга зоналарга кайынна. Бу зона бирди инвестор көстүктөк. Ол инвестор бетин проектин көмүскөктөк, он инвестор маннолору жондору көрүктөк. Бетин качты келген. Бахан качы бар болду. Оттон бахан качы деген кимге катылды? Ам бияга адбак болсоп инвесторго хин удумага жагыш. Ото тух интересте инвесторун. Бете курат кибер кийнигер бете территориялар жерлерде оттарда бирок ондон барабар да бирок так правда болгону кенек көтөрөн кебер онна улуган үдүмөн дегенде жер оттар барабар хок онун эгер болгону болмадына же бизнес центр курдук оңурсоп ол эрге жерлери тухандан чөлөгөр төрүн гасинсе болгон сөп макаген болгон сөп ол сөп мен ана бир же сөптө сыгынам деп бирис тач үтерер алло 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 дараба дараба эти İyi tarafın abi. Aha, işte bit. Hakarabın da. Aha, sınır. Bu bollarına görmeyi tıkıvınluğun. Dedim bollar, havalar. Bir kaçık hakkı bollar içisi ben tuturuz. Barışkız. Doğdu, sütü ulaşan istorikçeski ortalık tutuları tutan hallar bitki. Aha, parayı tutturan berevineni anbastan электрический отна хаши бута эки таште ахыс кото туттар бута онда эсе булус ен сирге туунан өлөр бу мелнисте туттарын халлар бута үлөдөт биттер ол мелнисене ол мелнисе бу бие афонча хастахтынлар хин балай метулат якты берле тур бута ичиге чей кырмына гата на олог хылна халбата гата Ол күнін баран кәнекі ғылларға туары кейнастары ду, хаяры ду, оны көтіттерін тахарынлар бұраң қасбетті, қанлары бағыр көтігіген тұхтар болу маға. Ол, оны сүргіт үйқа әтті ағады. Экскурсия баға хайжалар кәрелілер бұлысқа көріктерін хабеті істерекескей солталақ болуға дейін. Әп. Мен бейім. Түрдім кығылырды, бағар білергет болы. Онын әке объекттер хен білеттейбін, оқырды әкпетінде көрер әйтім. Онын әтебін қачық аққа бәйтігер кығылырды адағаны, туғастайны электрге адағаны, әмен бетір өйбіш тұттар бұд жеті ген объект хуқ. Оны мен ұрыт қағандың істерін бұтып, қандыра кенім ағағына болан тұруқтақты, токы бола ол жақчон нүгі біті хуға біті кімдағаны бігергеттер дағаны ұтарадық хуқ. Олар білген барашқа әмен петеру өкетір әвәстәде әте білген Ермалай әскіреймін ұйып бұд жеті покровскаға селекционнаға тұра.
он бир улелеспит жете Качкаска Николаевская церковь те 200 пенгете ирмуны кетен турат жевалдыр. Он то эти мен нисете болдыганы билген тургалык мөлтө хугун да керет экен. Ол болтталарын комуен аяк темир барын комуен ылыкка себеби те болду. Анан болдыганы билинге тургунан хамен бөтүрүш барашка бөтүр хебесте жедер уктар. Билим бир ини Викторовна болкенылын сүбөлө хайдыпт кене холовура. Бу хамен бөтүрүш барашка мен нисеттен эскиен булар эбите болдур. Булар кыктакпын ден где курду кеп кетен кетебин. Булар эбите болдур бе Бо качка хирин кетер хибесте, кыхта жону кетер хибесте, барга багарак чөлүгөр түһөрөр бапуруга көтөгөк бетете. Ата билим болок олар ысыр бут болот. Чөлүгөр түһөрө бүт тагына туктогок. Барата ол сүйтен деген ыгылдан тобулдан калбыт. Билим биги кылгас тактоолго барат, ол кенттен бери битен сал кыйкпыт. 32 11 616 бегиги немер бит. Күнде сәйтшілер бит, онна көрі өтшілер бит, әйге тәтім чағарар қоғын беріне көрі олар ғот бүгін беге. Бүгілер қалар бұд жерлерін, оттарын, тәрелілерін, чөлігер түйірі туынан кәпсет олар ғот студияға Сағар Республикатың культурының әйлесті бе әбиектінің қарыстыр департаментің салаячы Николай Макаров. Онна уран студия салаячы Вячеслав Еруев келінгіл жетті олар олар. Ағасы бі телепені 32 11 616, WhatsApp нөмірі ағыз 964, төсі сүрбағыз, ағуын ағыз, он ағыз. Бұл манна бүлік оратыға әлбәк үйтекер WhatsApp-нан әлбәк бұлыргы жейлер бағылар. Ол бұғығар Арастургуя фатығы жеті үйрегіріге берілден тұрар, үйрегірі салатығар. Итини улар пыттар телер питтер дир. Итини кулар тылуу желер историческая памятник кириестигер кирби буллахтырына кайдык деп төрү урукку чөлүгөр төрүккө сөбү. Бүлүк оротугар беятын корот эгер бакта объект бар. Бу мандын албага бийек эннек чөкө турар хере бит дөх. Ол эм бола корот бүлүк орота историческая тунун үндө гынала онна бу керек себеп дойду онна бу бүлүк олуктоокту кортун олуктоокторга Бемақтана бұттағы бұттағаны бұ тұтан қалылар бұттыра ден. Өлі өкмек олары бардығаны өлі өкмек қоратын егер иккер объекттері бардылар. Оннағы әлбәқ әргеде бардығаны қарыстығылғы ұлбақы тұрырылар. Бүліге болылағаны дөстер бөктер өмтін таққа бар. Онтын үйбалтта та қарыстығылғы ұлынан тұрар. Этек қалғаны бүлі өлігін бұйыл ұлақын ревизия ұттық. Барытын ұчуыттаты ұтынна бүлігін әлбәкке тірілттәлірі жонлары ұстыраптырды, пекетардырды білімнен әрәбіт. Уже процедура бара турар. Ото билген бастыгы 40 буттен бу жону өйдөтүп буттен надо болла. Мандык объект болгон мандык улар таргат, аны кеерге тысыгадат. Оттаган урут болла колора ким кайда хатырына тутанлар дого жапшып калган пластик өтүнү болгон до ним барата. Аны билген бири токтотук бут. Токтотук так бут. Иккис түймөк боллагана же бүле чайханы кеелер боллагана союн сөп үйөтүн тоголор бут. Оғыса ағас бұд, кені жоңыр олар бұд, бүгін болығана халаяшылар, чынуымниктар дейді. Тиен кәрелдер, оны тоғыры, тоғы бұ, тепілісі тұттым, тоғы гараж тұттым, дейін екен керім. Оны кем бағырса, мен де соғы емі. Қатты бұл кәрелдер, бәрін жебір тоғы емі кәлін күтті әң керім бағдығы дейді. Оны деп үйдетілі негіздікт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 і
Алло, здорово, здорово. Здорово. Мен тиманы вопрос тапын. Эти республиканской иккис номерда был экан нерити маске туралди. Улахан бай. Залакка прега холбур солларын кена кайдак болдыр идиен айтар. Эти рубы иккис территориятер болдуганна жукуска корот бүтөк революциянын аяга багылыга юшманып жете турар. Түндө болгон же. 1400 квадратный метрлер курду же. Эки же болгонна памятник болбарак. Эми барай дүйбүт памятнигин солталагын бетин кемигер даже жукуска колдор интеллигенция культурна центр болот же буттук бар бийбилер интеллигенер бар экенин эсенде чай хендл жыттан бар буттар бетин бүтүрүп шманып таганы улганы билдер ки келен ызыллыгы да.
Хюббубиллахка. Олим была блин пока толпа потеде. И жена бьет нюанс вискира. Толпа потеде. Жена слушает дарель бахтар, он на были толпа тареден и это уста кабиан бухарам беребет. Когда эти жены были ген, бьет кюхерар была нахпут. И жена турара таволлават. И жена турдала бьет сютера кахта, олим была кюхерам барамат. Ол көспет месте тигар дакрастал галих понесе. Памятник бьет на. Он уже кюхерулета уже галан. На блин кюбе поллахат, идем кюбе поллахат на каралан, кютрю баранарар. Себе тя кюхерарар биттем болар. Тогда не канал, то это колонна, и не тура серигер, карстал галлу, тагана, битер. Эн кюхерар дагана, хайд добрабен хух. И не уверен, хастугам, сахан тухара калар. И кинам боллагана, ремонт нургар, эттим, где блин ремонт нургар, тютул. Эльмехуб, эрель. Бихибулла колор, блин, кюхерабит, он ремонт нургар. Он боллагана, сёбин кюрдох, блин, болла, ремонт нургар, экономия лыгут. Конечно, тух пар бара была на чулугар тюхерен барден иддивит, он бихи барден контрол галавит. Олин была ищенны караки китрестер балар. Олин ищи дей билин контрол галурар, он тон отчета матчады калда дюссу карадык тулуя тюхерен ян бихи эрэвит, он уллэвит. Он тон бу эрге старый город два солы ехе ген тугу нетергетевит ола асфальдилар духуах тудя нетерлер бахлақта. Ичинде боллаган мен бюджет аркыган соң тойдага боллагана туук болот боллага же. Конкурс билдирилер боллага же. Аны колобура ичинде көрдөк мен билген маннык кен ирдек биттен аткыган суук. Аны бул комиссия бар, ал комиссия бала баарар. Колор булыргы улусалар кайдактар айтат. Булыргы улусалар кайдалдар айтат. Колор тротуарны дара биле чурканы темирден оңуруу технология да бар да. Ал ичинде булга көрөккө сөптө имитацияланды. Старый город. Аны чурканы буспокурдуганда уюлар мыкадан баран. Тас плиталарынан тергетелер. Эветер була грунтовый бор солды. Мен көрдөк эти не был бы технология дир эбип була кутна грунтовый бор солынан калар болун сөп. Бэхо мен бэхо кылама. Эветер була гана эпер же имитированный тух болун сөп. Чуркалар болуктарын сөп. Эсе бир истечвит итер. Алло. Алло. Истебит. Истебит. Дароба болору. Дароба. Мин балланы ба просто ақпын, иди залаққа неустроева улысаға ағызызар, неустроев сұриячы. Алло? Ай, стебит, стебит. Ага, иди. Эти арадиан кычат, иди койтан тиер, олихин ойдураны күді кейлдер. Ага. Эп, стебит. Ага, иди. Ту дени кайынын булалдары ду ири кайдагайды. Этинен онна ортайынан снос барып ду хохту. Ти туту дени итарыны. Эргежелер сностар бар бат. Этине бихи көрөн олору бут. Хотя этине эти территория хюббаттан башты тутчы же бар. Этине хюббе түйет. Жеттен. Дөсөл бэх. Дегенде бұдан бақылы 5-ші де бар болары болу. Әсінде болы 2 кері памятник бар. Өлірін болығана атын бұ 2 жені памятник атыттары көрбі өппеттен болып отақ. Тойдықы болығана әте білігін ағайып бір шеріне бінен барыларын памятникінен білдір бәкі тұрапыды. Атақ болы памятник болу ұтын өпті әдерінде 30-ші де бары болы. Ол не ұстырып дейін көрер әвет болық бұдына, не ұстырып дейін, скорее сөйбі бұ памятник болып отақ болықтақ. Ішіндекі памятник бар, бір болығана кемден адам адам скрябен олар бұд жеті. Композитор. Бастығы композитор әден атты бұд. Самодетеліні композитор әден атты бұд. Оны олай екіс де түрдіс нөмірді өдеті. Лепчіка. Хоқық лепчіка болды. Лепчіка кені кеді бәд. Тәбі екі жеті бар. Төй өптен көтен қалды. Байатын нөйізі сөйді. Бұ не ұстырып кені олай ата хоқ. Олата болғанына қолары не ұстырой кені хоқ болғанын маңнан бәк бар. Қолар болғанына Семен Захарыш, Борисап, Суви Петровна Сидорова, олар бүджелері әңгенден балылар. Қолар әте, олар әме ұлыққа ден білейін тәлдер, әне бардың үшілттан олар ұтынан. Бұ не ұстырой бүджетігі тұспа сығынады болуы. Оны қолар әмені долгүйер әбет болғанына, Тете механизма хайдах була колора улустаргенен инник историческая бу бегу истории от керехеттер бул бюджетлеринген бу памятник оңору дөт нехилисти вакиллерге улус диалталлара кыхаллалладу общественность туветер эхиги беят кэддэм булагат. Бар. Бар иди. Бар бу дела болар.
Это бихибрин яхбирин надо. Буквально нерге, нахер бы хуй тардивт. Улок бастан памятник тарбатен, ян хуй таренка лифт. Колорате, и кидан чеки халлака национальное достояние болар Ярославском музее отбору гортуран, тогару карабул гортуран надвратной башни, ян маяк албаты. Эти воллага на Сибирге тарбака баттанар. Усеретенник объект парады. Хакайрин бастан объект. Улу маяк албаты. Это он бирал лака воллана за шиев, раскат там радиетин, когда будет на Новосибирске кохерен дивитер. Это курдук бие альбака бие потом хитарен каллифт. Это то хитар дивитер. Колорайте нега мне толку бара был. Кина жарак танек так, кина жарак танек. Он нугл батах. Бара жарын дах подна, бара га болгум тока татах поднаре бу Карстанын каалар объектор. Бие га стачвит эр ер. Көрөтчвит, стачвит. Алло. Алло, Балгайот. Алло, дараларын. Дараба. Бу кадыс сыртан алдан район үстен эриевин. Егоров Юрий Демин. Эти хотору таата шахта Шергина денисти витим, алгас. Вити Кулаковская улсага баревит. Он агас дел борога. Эти лох хилливет эвит, кимде билбет, то он нугуй, он хадере корюллерду сохраняет гиргана для потомка хилиндевик каглы. Шергин шахтат. Хаян истебетен бите болар мен мана буша шахта шергине беем. Оглок огурдак беттен билебен. Шахта шергине оскула программатыгар кепсилдер булар. Кепсилдер эте онан химбир кепсеби болук тактар. Тудак бу уникальный объекттен, бу федеральный объект болар. Бу араксар ди. Бир республикада батча федеральный объект бар, Карастанар. 200-тан така 204-нче республиканский объект бар и так далее. Регионально, местные дерьмо на балдерсе, был федеральный балдер. Он это был хамулок, он стал стаполлер. Биллен тур, бардак растанан тур. Колорит не было на душе кахалгалар балдер, то это кавала на эти были ген сюстан такая метрия шахты. Были ген эти джокуски курака растайни вечный мерзлоты барандер. Эти когда сабдыллах та один бегин долгутар. Колорит на ус мус улда турар боллагана билген бехет улуу жерлер уулдан мустуру улу камны турар боллактарына бу сүйстен такка метрлек шахта билген туруп бехен доңгутар ону кайда кырысты бу деген билген кагага турар ону бу хас кире хаджыбыттара кулун тутарга онуна турууга кухагана хоктем кухагана хоога биттен болбута одан постоянно контролга турарди Билген бейге кылгас реклама барыбыт токтобулга ол кенттен бири битин салгыякпыт бейгиннен бирге болуң Тетимче агар эр кугун биритин салгыр бүгүн сетини 11 күнө бенденник биге бүгүлдө бир каалар бу жерлердин уттарын чөлүгөр төрөй туна кепсет алырбыт биге бу ватсабынан итик кирдем усалдан бастыкы өспөк нехилегер угун күөл бөйүлегер угунан камтырын эргитер мельница бар бар темегаран бүтөн турар соргото сирге кагылдан аллара күлөтө эгин бар ампара ми бар Оно когда мы к нам чулигер твери касеп то это не ким кахлен себе. Это не истебитем мультах турк тахтене это не было бихе мен каран курю. Оно истебитем ремандак оно бар ухудиене а так улла или карак пен каралик пен колору улла она бил меня кагласка меня оно идти турахдибута урод каста курю мельнисе бар булла ты галнан камнер мельнисе о камдра местнисе колору улла он будет меня кагласка бир мельнисе на котор биттер. Ол боллагана памятник бол батагат памятник бит ол көтөрүлүү укта. Ол боллагана окуу ман атыду тулакан тарлары битеди. Ол бол көтөрүлүү бутан пара турат. Ол усалдан кенде де мен үшөдү берден көрүп кунады. Онтон бука турга хүрдөмөр ток болукта. Бугери дакпына калар чөркө котурар жөн көрүтө карайтыга турар. Менисе итиндик турга тийип бит боллагана билин тыга катар Когда турктан, мин будет четверкан сок. Но мин Джон Гитта хотя бы кардурио. Он там не скажешь, что так работает, и так оно на ханаволом мин эпитеевосе. Вячеслав Васильевич, бу уранден олус эге бу территориат олус еще уленнен жерктенер видя, но рука бу сакамугар надалах уленнен.
Уманна итинник анал лицензия бар дэнник үлэнгэ тэргэ тэхэ устуг итид бар. Устуга дээд нахандык кэхэ устуг дээвэт. Просто тухтэг гэвэй. Бэгэ осэнэ дизайн студия уран үлэлэн хаглау бэд иккэдэгэнча уаникэлтэн. Үлэлэй пэрокуду бэгэ бо сахавод культуратын хайнарары вы, бо оходдарын бичиктэрин дээрэдэн, тутуларын бо жөлігәтті әрін, бұл аңандас балағанды тұтуза болдың, бұл ұрағады тұтуза болдың, бұлыққытын үйдікчі тұтуғаның ұрықтақ бұтчан ол ұрай. Үгіз кейбіліген ұраға онында чуымда дейін арамбаттар. Ебіте ұрағалы болдақтарына ұрағаларыға түндік түйлі ақайылда жандық. Бұхықтың тағатын ұлларытанлар бұл ұраға жидіне қолтады өйдерін көбейбі Қайысқаны өлелес біп біт, оран дизайн студия оқыдық бейі дизайнынан, оны тіндік ұқықтары тәрәйін тәрейер өлелерін өлелер. Бұл жиннақ тоғысы ұраға бапырын бен өбігі таманды бол оқтақ жеметін бекіратық анығылы материалы тұттан бұд көндірі атығы бұд. Ол өрет әбітігер бейге автоматически бұлығы историяны қасығын көрәбіт, Специалисты бүтін тоғыз ұраға қайдатты күлді бүтін өрет бүппейді. Онтан Санкт-Петербург кені Америка кенеттен тоғатын наға өте дейін бүтін Америка кенін баран көрін кәл бүппейді. Америкаға бар сақа ұрағатын. Оның музейге баран бұд, Амии музейге баран бұд. Специалисты өреттен Розимир ұлан қатысқа түйірін. Қарық бұды елі өрдіқ бүні бүддері кейі. Мәнік әпкен орады деп күлді көп, оқыдық балағанда бұтты болды, әйті таңарады жерлерінің дағады. Любой тұтуыны қарақынан көлді қанына білдері. Чөлігі түйіреған, онында ол үтжанары жабы жерлер бітәге біттері, бұл балағатты бітәге біттері. Аңында сізді чөркен бұзуе, оғаддық біттен көлбі болан бұн. Келдан баддамай әгеддер әгерін ер көлдіқ, үрімуана мәлтті қоғыз маңдық, тұқтып жеққай, мен памятник болан әме. Онды кімде дейді тейбедақ, енеген бәді-бәдінен тұрар. Білген сұл қонық астана әгеддер әгерін ем болады. Ол ең бұл маңы қарысты ғылтын деққа дұғы онына. Хем бір атын омық келен беге тұтуыла бұтын, оруында тұтан тағарара ғырқаттыдақ бұл өден ханаттан дұғы. Бұл лицензияны мен 2-ші 16 лақы ұлбыдым. 16 лақтың ұланбам бұн, мұндық күштек үлінен, мұндық реставрасияны үлілі әбетәм, атақ ермон үлілі балылар өте ұқыдық. Ана бұлға таңара жетін фундаменулар ұпып-пыттан, ұсалдан таңдатыға таңара жетін ақылатынлар ұпып-пыт, Заловский балағаның ермоннан бұчылуға төбіп-пыт. Үдегеддік хем бір опыт ұллар ұлан еғат. Онына тоқ. Бұл лицензиялағығар анан үріқтәқ. Бұл инженер строите, бұл архитекторы, бұл құдығыныктыры, масуыстарын баты дүгері ауыт әббіт специалисттер. Онына бұл лицензиялағығар еме анал аттестасияна ақтақ. Ол аттестасияна ақы бұтығыр. Туспер дебіл бар. Туспер дебіл бар. Онтығы бұтын бейге Москва Министерство культуры барам бұ көмішкен экзамен тұттырын. Ондық специалистет дәк бен бе. Бейге істәч бітірер. Алу. Алу, істе біт. Тұх, мен бұл пұлыс берекін барам бұл 32-11-16. Істе біт. Тұх, мен бұл қораттан Габысова денері ебін. Тұх, Орыслода мен түрәуі сербір. Бағын оға ден тұх, Қайдар исторический тұхтақ, олақ бұлығы оңақсыз ұялы тұтылуыт девар еті. Ата бағын оға ден, төгірік тұғыры. Дебі бағайы тұх, де бол батақ, отта Қайдар олаға түн памятіне құрдық де. Ол білген де бары бұл. Олақ бұлырғы оңақсыз үйәлімен тұтылғы дейі бұлады. Оның мен әдейдерім, мұбайдарым онына құлып құрдық оқу қайдырлар еңе бітеті. Бүйі болақ онында ұзылатар бұтер кіне олақ бұлырғы дейді. Оның ұты сұлғылар еңдер кейрен тақарлар еті онына кем де ғыды бәді оғалды. Оның оғырдық бар бұл оқта білген де ғады. Әп, ұқтың.
Ото олох тахтар баран көрүктөрүн аны бастатан тарын. Ол бар духту, онтон бул бабарында болгон себеби биттени те сүбөлө холору бут. Муну курак мека хук. Одан мен контролдук кунсап, уну огардак мана барыта жанаттыжи. Итерактак. Тойда кабылганда былыргы бие тутулар бут жиктилер деген тугуден. Особенностен атак жиктилер. Куратата. Куратата деген даң борунан бирилерлер. Даң борунан бирилерлер ол аты тугуйди. Ол аты болгонда өөтө сиңне даганы жети барта холдулар. Барта холдулар. Аны жети холдулунда даганы борунан баттырылган моментально бор болан калар. Билем колоро мен согоюм сого ол турбут же онно мындык бул күндө курдук болгон. Ол эң болгон тебеге билген колоро тек кемкер көрбөтүм даганы холдулунда даганы хөтөнөгөн калар. Анан болла мен көрөм тоо жети барын ол ону же бар Расулодон эң билебин кетбит бар бир серим. Канан бар ону же бар дени истелик мен анан көрөм көрөм даганы бука Hütbütte vallahi kömüle. İsteyen Twitter yer. Alo. Ütü günle. Ütü günle. Korotun yakın fişi. Bar. Adı koyutan edin bana. Çok pravovu etin bu milletler, uluslar, республиканской, onu federalinay. Etinle barılarlar köpçü balığına vardı. Ütü, min o sonunda mutluğun için municipaline milletler beylerin oğlu verin. Şimdi Тэгэ сыллагыны итөх критерий жагы ивонна итине анда муниципальный ретерте уйна дусан итунан. Яп. Правовой тоналар боллакка бу былыргы памятниктери кеген вакытларда мен көрүлдү. Осы алгы бар боллакка бу муниципальный поселенияларга олор буда. Отчетан бачагылды. Быйылгыттан беге бу поселенияларга хүктөрөн кеби хер сыгы онны кенеттен биле үбө хуук кадрдыра да тип бетерлеттен ирдир туга тагык онны кескеле хуук темет уруйон тамыр көтөгөр ийтине туруп бут бу хас он тугутан эттен эттен хитистивет билинги сака херин хукугунан бу барата бу көрүү исти барата уруйону көйгө ол ата мантанала те 90-ны бастай күнүттен эхилгеттен беге памяттиктер көрүктөй кыристиктөй кыт тутукта чөлүгө төрүктөй кыттени оройондан ирден кирен барык бут. Ону халы идеялар болуп пасынын ятта биле толоролор да толор баттар да атын ийти. Токи эмби кинеттен идеялар. Кинери хукка берер деп кинерге протоколлор штрафтар деп колора. Быйыл каста нелеги ону каста багылыгы ону каста муниципальный нелектерлеттен эпик катардан арабыт. Эхи болгон уже райондары катары сутта аяк бат эжелет. Орион багылыктарын катары, орион тирелтелерин катары. Тугой де тойда калын орион кене бихе карак бутна көрді. Бихе мия орионга бақты лүлі әбет чонмын. Бәбет. Орион етіне кыйы қалбақ дейін саналы аяк бұт. Ол хэм болла қолары те әттевіт те памятті арықсалылар федеральны, регионалны, оны местны ген. Бұ местны өтті боллағана орионларға тұрар. Кинер көрүктөктөр кинер көрүктөктөр деген бул мандаже оройону кадар би үрөлүктөк бут. Эл дөссө бидде чөпчүлүк бут дөс быйыл 2 семинар бут колун тоторага уна балаганы эгер. Ол көрүктөк бут ким бир кехи такса турар. Даже келен үрөмөт улустар представителдери төннөн тиендер ким бир кехилдер бут оказывается. Ото эдбахты үрөтөк бут нада биттен кепсетибет. Билим булла ол ген эл эми өндөтөр үрөтөр үлө. Өндөтөр билини таргатар үлө этини буллан кимди буруйда бут. Тойдо как букин буруйттан куган таттагысы деп тойдо команда үлө барбатак. Республика туттун оройондо туттан барбатак анан буллана буйда көрдү хатабак. Кара токтолу хуга жона кетре үлөн эттен эттен урута бедер коёт кеби барата сыгынын улар бу кеген баганалак. Уну хас бидди бу Олоктоо эмнек сыгынды, кастаулактык сыгынды. Куру кыйталлар ким эппетири бу хиндилер аны мен харада тебен барап кеттибит. Барап кеттибит, аны билинек бидин нада бу кемгалы олок куханны көрөн келдибит. Аны билинек бидин нада. Аны сыгынды толор деп кылган нада. Серети билете деген күндү болот. Серети өйдөтү. Бу мукучуктан төрөттөк хурьер, мукучуга алыгардах, атырбыт алыгардах удаган уңууга бар. Ол тутук кайда кырыстанын хөбөйдү. Да, хам улахан, хам үчүйти болду бүгүн. Уну улахан хүддә калгалар ити болду. Наһа бәкке уңуктарын бехи карасталга кемерил бу. Олар әйтә мен чалкай колоборунан калатушка өлбүт уан сәтте ки уңуга чурап җене һәлеген кабылла калга ортатуар. Турар. Турга мәлттөк. Краска та битәнәр кайта барәнәр. Ким дөнә тыппат? Тоо тип баттырай айырга. Тоо парк кеген уктарга баратыгар ондук сыгында. Колорун үп бага болла бир оюн уңууга ден памятник бар. Эми катыскадын көрбөтүн быйыл. Эми гылланыр.
Эми кимде тыдыр кыгат, ону болла мен эти билген каддык канары кыен чөпчөтүн аппаппын тойда кеген оогар бии народный сыгымыт алгатын болар. Ол болгана ол убастап аппытен болбата эти болгон народ итегалин кетирей бастык. Оюнун уактарын, жонун уактарыгар сыгымыт керекен неде атаном уктара калган үйлөрдө өтүп турган дохту. Мен эле таккам сурайт. Ата он жана темен токлол экен деп. Ани деп айттым булар. Туспул эле айттым. Басхандар иддагана. Беги бирбеде түмүктөндөрү тиен келе, эстечилерге, көрөчүлөргө туу бага ханаган тентен никлафанас. Би бу олор көлөнө бир сылдак суруктайк, олуруктайк буттен. Бияме келиптен себеп. Бе тутан каалар бутын, каалып бутын, өбүгүлөр бит көрөн истен карасан каалар бутын. Өссө шөйдү көрмөт истемит, бе экен небиткен келер көрөнө каалдырыкта. Онно бары каалдырыкта. Онно бары каалдырыкта. Манын беги бири бит түмүктөнөр, режиссёрдо Юрий Чикуров, Михаил Эверстов, Итачи Эдуард Турдых. Этенге болом, көрсөхө дирим.